Седакъет Керимова. Дидедин чӀал гъилик ая. Зи гафарихъ яб це, зи хва, лезги чӀалав аламат гва. Гьатун патал и ашкъ чанда, вун адан цӀукана кӀанда. Ваз хайи чӀал кӀан хьухь, зи хва, ам диде хьиз на хуьх, зи хва. КьатӀутӀ вуна адан сесер, ийидайвал рикӀиз эсер. Гьар гьарфунихъ ава аваз, гьар гаф милли шиир я ваз. Хайи чӀалан суьгьуьрда ваз, уьмуьр гьала бахтавар яз. Фейзудин Нагъиев. Зи къадим чӀал. Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин ах. Тайифайрин ваз дуст гьакӀ видяй хьайи, гафар квалаг, ви рекьиз дуьа хьайи. Гьа лезгийрин, персерин, гьам индусрин, эрмени, туьрк, араб, мадни урусни. Вири гафар цӀурурна вун сагъ ама, лезги чилин кьил тик я Шагьдагъ ама. Марсель Рзаев. Дидед чӀал. Дидед чӀал, вун дидени я, ватанни, муг авуна уьмуьр физвай маканни. Ви тарихдиз гележег жи чанни, багъишда за мулдин цуьквиз кӀанида. Зи халкь, зи чӀал за са чӀавузни ажуз тур. Намус, гъейрат, веледрихъни къачуз тур. Зи лезги чӀал, дидед чӀал заз ялгъуз туш, къадим тарихда гьамай кьван лезги чӀал. Зун лезги я, дидед чӀалан векил я. Лезги чӀалан гъил ксай сетил я, сергьят авач ваз, чан лезги чӀал. ЧӀал квада, миллет квахьда, ам квадарникай хиялдач, чи хазина, девлет квахьда, бубайри чаз гьалалдач. Жуван миллет, жуван хайи чӀал, жуван чӀалал рахуна, чуьнгуьр кьуна мани лугьун куьн ятӀа, лезгинкадал кьуьлер ийиз къугъуна, рикӀеда им хкахь тийир цӀай ятӀа. Зи чӀал, вун зи мез руьгьуьн я, дамах я. Зи диб я вун, эдеб, руьгьдин булах я.